Praise the Lord. Sipwe pwapwa ne etiwa fenikich meinisin mi mommot non ei nenian, tori ami pwich me fefinach mei join ika fitikich online. Non iten Jises, ach we Samon King, Chon Amanau, epwe wanong kich meinisin. Sipwe unusen tipeeweni ach sipwe neuommong fan itach meinisin non ach sipwe pwarata ika apasa ach ennetin kinisou. Mwareiti Kot Samach mi nom non nang, ewe Samon mi napanap, ewe a unusen pin o tekia, ren akamwararan ei umoumoch mi tongan ngenikich meinisin. Kinisou ren ei manau me pochokun mei sopweno ne fang ngenikich meinisin, iei minne sia tufich chufengen non ei ran ika ei kunok. Kinisou ren an ei tong, an ei umoumoch pwe esap fan itan io kich non i, ika io kich, nge wesewesen pwisin nonnomun ei Kot, non pwisin an tong me an umoumoch ngenikich, iei minne sia pwan tufich ngeni ei fansoun ikenai. Nengeni non puken Rom mi aiti ngenikich nge era, ekkewe aramas esap noun, pwe era epwe aita ngenir pwe ir noun. Iei usun amwararan ei umoumoch mei tong Kot mei fori fan itach. Non pwan puken Rom 8, a pwan aiti ngenikich nge era, esap mo wor och mettoch epwe tongeni aimukich seni an Kot ei tong. Esap och mettoch non nang, non fonufan, ika ekkewe mettoch sise tongeni kuna me sia kuna, esap fokkun wor och mettoch epwe tongeni aimukich seni ei tong an Kot. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot non minne i a pwan fori fan itach meinisin. Sipwe iotek imuno emon me emon non ei kinikinin mei och mi pwan murinno, pwan chufengen non ei nenian, pwan ami mi fitikich online, nge ei fansoun sipwe mut ngeni Kot meinisin, ekiekich me netipach, pwe sipwe pwan pwisin kuna feiochun minne Kot mi amonna fan iten emon me emon kich non ei kunokun ikenai. Iei minne upwe tungor nge sipwe iotek imuno kich meinisin non ei kinikinin fansoun. Pwisin suk ngeni Kot, mut ngeni Kot, netipom, ekiekum, me met en ka mochen kopwe ator ngeni Kot me pwan pwarata om kinisou me mwareiti Kot ren ena feioch me ena tufich Kot mi efeiochu ngonuk ikenai. Sipwe iotek imuno. Elohim, Adonai, Jehovah Jireh, Jehovah Shalom. Abba, in the mighty name of Jesus, I pray for the heart. Father God, I thank you in the name of Jesus. Father God, pokiten Jises a pokiten Jises, thank you so freely. Pokiten Jises. Amen. Sipwe suki nouch Paipen ngeni non puken Konfen. Sipwe tipeeu fengen ne nefengen kapasen Kot minne epwe pwan emweni ekiekich me pesei manauach non ach angangen iotek non ei kunokun. A mak non puken Konfen, sopun 100, wokisin 1 ngeni 6 tori wokisin 5. Konfen sopun 100, 1 ngeni 5, sipwe tipeeu fengen ne nefengen. Ika pwe ami oua nom won, ena wokisin 1 a apasa: Oupwe ani eu meinisin pwapwa ngeni ewe Samon mi Napanap, ami chon fonufan meinisin. Oupwe angang ngeni ewe Samon mi Napanap fan pwapwa, oupwe feito fan mesan ren konun pwapwa. Oupwe sinei pwe ewe Samon mi Napanap i Kot. I ewe a forikich, nge kich sia noun. Sia noun aramas me noun sip non an we manaman. Oupwe tonong non asamen imwan fan kinisou. Oupwe tonong non rumwen imwan kewe fan konun mwareiti. Oupwe kinisou ngeni o mwareiti itan. Pun ewe Samon mi Napanap a kirekiroch, an tong ennet a nonnom tori feinfeino chok. Nge an anukunuk a tori ekkewe aramas meinisin. Amen. Kot epwe afeiochu ngenikich feiochun annean an ei kapas. Sipwe sopweno ach konun mwareiti me tipeeu ngeni me atekiai ewe Samon mi Napanap non ach sipwe konun mwareiti. Sipwe kon. Amen. Praise the Lord. Sipwe fokkun kinisou mwareiti Kot non met mi pwan fori ngenikich, kinisou ren ei feioch me ei tufich mi nonnom lefilach ikenai. Amen. Amen, amen. Napanapan kinisou ren ai ei 12 ran ach online prayer. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot ren an mi sopweno ne mut ngenikich pwan fang ngenikich ei fansoun pwe sipwe pwan tufichin sopweno ach angangen atekiai me fen ngeni non unusen ei kunokun. Iei eu fansoun mi pwan auchea pwe kapasen Kot epwe tongeni kich. Iei ewe kapas a aiti ngenikich pwisin anon Jises ngeni noun kewe chon kaeo, era lang me fonufan repwe tano, nge ai kapas kana resap fokkun tano. Wewen nge esap momomoren a efefon non an kapas epwe nonnom feinfeino. Amen. Iei ei fansoun mi auchea pwe en me ngang sipwe rongorong met Kot epwe fos ngenikich non minne a pwan amonnata fan itan ei ran ikenai. Amen. Upwe tingor chon fitikich online, wato noum puk, noum pen, makkeitu met kapasen Kot epwe pwan monomon non ei kunokun. Upwe tingor ngeni noun Kot chon angang ren Pastor Will Wilson, pwe iei om fansoun. Amen. Mwen sipwe wato ngeni minne sia ka pwe sipwe fori, sipwe akkomw ach ennetin kinisou pwan mwareiti Samach Kot, ewe manau me pochokun mei fang ngeni emon me emon kich. Pwan ai kapong ngeni fansoun ngenikich meinisin non iten ach Samon Jises Kraist, ngenikemi chon nonnom non neniach non ei neni, tori pwan chiechiach, pwich, fefinach, semach, inach online. Kapong ngeni fansoun ngenikemi meinisin non iten ach Samon Jises Kraist. Ran annim ika nepwong annim ngenikemi meinisin. Ach feito ikei, sipwe chok sopwei ekkewe kapasen akkom sia fen rong non ewe wik sia tou seni. Pwe ennetin pwe ei fansoun, it's a preparation month. Fansoun monnota ngeni. Fansoun ammon ngeni. Fansoun kamochunuk, tumunuochu me guard ika security masouen non om famini. Amen. Masouen winiaru. Amen. Pwe ke tumunungaw, you never know. The Bible says he comes to kill, steal, and destroy. Ekkei fansoun meinisin sia rong me sinei pwe a chok fansoun osukosuk. Ese nea ngenikich ach sipwe apou me uku sokkun osukosuk. On the bright side, sipwe nennengeni pwe ese pwan chuen nea sokkun tufichin Kot, woun Kot, me umoumochun Kot, me tongach me ren ei Kot, ika Semach Kot, a pwan pupuno ngenikich. Amen. Meinisin aramasen fonufan. Amen. Ese nea ngenikich, on both side. Iwe eu ukukun fos ika eu kapas mei torikich a apasa, prepare for marching. Monnota ngeni karis. En me ngang kich sia sinei fansoun ach uputiw, fansoun ach hire, fansoun ach depart seni Chuuk, ach sa tori ekkei fonu. En me ngang kich mei sinei ewe fansoun sia tou seni. Ei fansoun karis, ei fansoun monnota ngeni ei fansoun departure from the world, from the earth. En mi monnengeni. En mi pwan monnofich ngeni. Iwe sipwe sopwei ne chiechi fengen seni ewe nesen sia kaeo seni Semach we, seni non puken Exodus, sopun 12. Ei ukukun poraus ika ei itenap a men motivate-ini nonnomui. Pun non ai nonnom won wisei ika ngang won inisi, I only care for myself. Ua chok no ngeni pwan ai mokutukut won ai pochokun me ai tufich me ai weweiti. Nge ai ua sinei pwe ekkei fansoun meinisin, usap chok prepare fan itei chok. But I must prepare my family too. Hallelujah. Are you? Are we? Kich mi pwan prepare-ini masouen non ach famini. Sia sinei nge sipwe romi fengeni nouch aramasach, usun met sia kaeo seni non an Kot kapas ngenikich. Ei puk Exodus 12, e kapas usun ewe Passover. Masouen non ei fansoun, era nge every year mei chok fiffis ei Passover. Esap chok ei fansoun a mak non ei Paipen ika ei fansoun a mak, a ina chok fansoun fisin ei Passover. No. Ei yearly thing mi fiffis. Ei custom, ei oreni an ekkei chon Israel fan iten ei angangen Passover. Iwe ar monnota ngeni, ika ar preparation ngeni ei fansoun, mei holy, mei pin. Pwe ei fansoun an Kot movement, an Kot mokut. Amen. Esap pokiten oreni, esap pokiten cho, esap pokiten denomination ika nonnomur ir won inisir. Ewe an Kot annuk ngeni noun aramas. Sipwe tonong ei Amen. Exodus 12, ika mi wor noumi kena Paipen Chuuk, ika mi nonnom remi sipwe suki nouch Paipen ngeni Exodus sopun 12. Sipwe anneani wokisin 7. Sipwe chok anneani wokisin 7 reni, sipwe chiechi fengen won. A apasa, mwirin repwe angei ekis chan ewe nam o tafe ngeni ren kasamen imwer, nepekin me ruepek, pwan me asan ewe a achocho, ewe nani. Kot epwe efeiochu ngenikich ne anon kapas, sipwe iotek non ei kinikinin fansoun. Heavenly Father, in the name of Jesus, as I stand here before you, ngang chok ei pisek non ewe ministry, non ewe angang. As I stand before you, Heavenly Father, in the name of Jesus, ua tingor ngonuk kopwe use me, speak through me, teach through me. Non minen kopwe aiti kapas, ka apochokuni wowoni meinisin minen ka mochen. Pwe ngang chok noum chon angang. Esap kapas ei, esap tufichin, pwe meinisin om seni. Fan iten Jises ua tingor ekkei meinisin. Amen. Amen. Iwe a wor ei kapas ua men mochen sipwe pwan chiechi fengen won. Nongonong won ei wokisin 7. E kapas usun fofforun me angangen met repwe fori ngeni ewe cha. Ewe cha, mwirin ar ra fori angangen met repwe fori ika ra supuri ika ra angei ekkewe atepwanin kuch ika ram, ra wato pwe repwe nieno. Iwe chan ei man, iei met repwe fori ngeni, era repwe angei chan ewe man, era tonu ngeni pen asamen imwer. Nge me mwen sipwe tonong ei met ei sia anneani, a men auchea sipwe weweiti ei fansoun. Ei fansoun, already non ei fansoun, they prepare. Ir mi monnota ngeni. Non ar ammon, ra fen no angei man, ika masouen non ei Passover ra fen prepare-ni. Ra fen amonnata. Ra wato non nenian, ra imwono. Ra pwan wato non imwer, ra pwan ra sinei. Rese need ar repwe chuen esinesin ngeni masouen non imwer. Ewe fansoun a arapoto. Pwe ir meinisin ra sinei pwe ei fansoun Passover is upon them. Ar preparation ngeni, ar monnota ngeni, is set. A fen ammon, a fen wes. Iei minne an Kot kapas ngenikich, ika an Kot kapas ngenir, iwe eu annuk, eu command, pwe repwe chok fori. For believers, chon nukunuk, repwe chok fori angangen Passover. Ika sipwe pwan nennengeni masouen ei fansoun, ei fansoun a pwan fansoun prepare. Sia sinei pwe Israel ikenai a nonnom non fansoun met, kinamwe ika riaffou. Fansoun riaffou, ra pwan nom non maun. Ami ekieki pwe ir mi pwan monnota ngeni ei fansoun? Yes. Chon Israel ir mei sinei pwe epwe wor ei fansoun fonufan epwe kun, epwe kunnuitir, maun ngenir. They are prepared. Ir mei pwan monnota ngeni ei fansoun. Sipwe nennengeni nge mei wor ekkei nation, ika ekkei chon, ir mi kapas pwe ir mei with Israel, ika ir mi pwan chon anisi Israel non ar osukosuk, nge on the other side, fen pwan ir chon monnota pwe repwe pwan maun ngeni Israel. You see? Non ach prepare non mettoch meinisin, there is always a reason why we prepare. Sise chok monnota mwan, sise chok amonnata ekkei fansoun me arangaranga ika anukunuku manauach me ach famini ngeni fansoun mi pon. No. Ennetin pwe mei wor popun me wewen why we are preparing today. Sia sinei non an Semach we ngenikich ekkoch ekiek why we need to prepare. Ach sipwe prepare-ni manauach ikenai, pwe sipwe pwan move from one level to another. Ami mei mochen oupwe chok nonnom non na koukoun oua nom non. Ena sokkun nonnomun manau oua nonnom non, ami mi kinamwe non. I myself, I'm not satisfied with what I have today. Ngang mi pwan mochen upwe toki, pwan tota, pwan nonnom won kan level mi higher than where I am today. Iei usun ei preparation, ei monnofich ngeni ekkei chon Israel every year. Ir mi amonnata manauer me nonnomur pwe epwe sen on point ngeni ei fansoun Passover. Pwe esap wor och repwe missini non ei command an Kot ngenir pwe repwe monnota ngeni. Rese mochen repwe miss. Every year epwe chok on point. Ngenikich chon church, ika chon fiti fan, ika fiti kich. Sia sinei pwe nouch kunok a set, kunokun ach poputa. Sise monnota ngeni. Every Sunday sia sinei kunokun ach poputa. Do we ever come on time? No. Ach on time ngeni ei fansoun mi pwan set, yes. But do we come on time? No. Ekkei aramasen non ei fansoun, ei command ngenir pwe repwe prepare. Ei preparation ngenir esap ekkekis mo terin. Ar repwe foleni nour man, repwe se foleni non ar tumunuochu pwe esap wor terin. Amen. Esap wor nimengawan. Esap wor nikinikingawan. Pwe non ar repwe asukun chan ei man, me non ewe cha epwe unusoch. Ewe cha epwe napanapoch. Ewe cha epwe righteous before the eyes of God. In our preparation in our lives today, epwe ach amon ngeni ei manau, ach pwan nonnomuni ei manau, ach no ngeni manauach fan mesen ei Kot, epwe mi pwan righteous. Epwe mi pwan pung fofforun me napanapen ei manau sia no ngeni manauach won, ei manauen souneng. Only you know the answer to that, huh? Sipwe pwan niwiniti ei wokisin 7 a apasa, mwirin repwe angei ekis chan ewe lam, o tofi ngeni pen kesamen imwer nepekin me ruepek, pwan asan, pwan me asan. Ika sipwe chungani ena fos era, epek, asan, pwan epek. Iei usun nikinikin napanapen ar repwe angei ewe chan a tonu ngeni pen asamen imwer kewe. The doorstep, pen asam. Do we seal, ika kich mi pwan pwari, ika kich mi fen pwan kalorini, ika kich mi fen pwan pwarano chan Kristus ika chan Jises non manauach ikenai? Om fefetan non wherever you go, epwe en mi pwan pwari usun ena cha en mi kamo ren. Epwe en mi pwan signify ika en mi pwan identify ifa usun nenien ewe cha non manauom. Ifa usun emon mi uta pworacho fan iten eu ennet, pworacho fan iten eu pung, pworacho fan iten eu nemenem. Emon mi, sipwe kan nengeni chon England, mi wor kena security ika kena officer non an neni. Repwe uta stand post, aramas repwe pwonono pwe re tongeni osukosuker fokkun iwe chok. Uta pok, ika uta neweneweneno chok. Met repwe fori ina koukun met repwe fori. Rese mwo tongeni repwe nenneno ekis, neweneweneno chok. Nge ei wokisin era, repwe angei ekis ewe cha, chan ewe lam, o tongeni tonu ngeni pen asamen ewe imw. It's a significant sign ngeni ekkewe believers non ei neni Israel. Pwe repwe esisinna imwer. Esisinnen ei cha a tongeni pwar ngeni aramas meinisin non ewe neni nge ekkei aramas ir chon nukunuk, ekkei aramas ir chon prepare, ir chon monnota ngeni ewe fansoun Passover. Sipwe soposopono. Repwe angei ewe cha, ika repwe angei chan ewe lam. Chan ewe repwe angei. Ei blood e signified ika pwarata usun io? Jesus. Pwarata usun io? Chan ewe repwe tonu ngeni ekkei asam. Jesus. It's not just the blood of a lamb. Nge ei cha Paipen e kapas usun chan Jises. Ei cha mi wesen pin, mi holy. Ei cha mi manau, till today, ena cha mi chok manau, mi chok mongungu. Chemeni, pwe nupwen an Kein we a nieno pwin we, met Kot a ereni? Ewe cha a fet. Mi chiwen fet ewe cha. Koko. Still talking, still speaking. Tori ikenai, chan Jises is still speaking, still alive. Scientist non fonufan ra kuna, ra study-ni, ra angei, ewe cha is only 24 chromosomes. Identify-ni ika senenneta, ennetin pwe chan Jises e chok esop, ese unus. Chan aramas meinisin nupwen repwe start-ini mi half man, half woman. Pwe angei seni ewe in, angei seni ewe sam. Only ei cha. Only this blood is half. Epwe pwari ngenikich, anneta ngenikich, ennetin pwe chan Jises chok is what you need. Pwe ach sipwe pupunu. You don't need any other authority. You don't need any type of security. Non ei manau, ach sipwe identify-nikich non ei manau, met epwe guard-ini pwe ach sipwe mwach, sipwe pwan usun ekkei chon Israel. Re wato ei cha pwe repwe tonu ngeni pwe ach sipwe. Ha? Amen. Ra ta angei, ra tonu ngeni pwe ach sipwe awewe ngeni entryway an tou tonong. Ei pwe ach sipwe. Entry of life or death. Ei asam re tonu ngeni ei cha, e tongeni pwe guard-ini manau me mano an epwe tou tonong non ei. Without this blood, Paipen a aiti ngenikich nge ei, without ei cha, your faith, ika om nuku, nge kese apply-ni ei cha non manauom, Setan tou tonong. Setan tou tonong. With free access. Pwe ese nom ena security. Ese nom ena nongonong. Ese nom ena point of contact, ika ena point of view. An epwe tongeni pwonueta seni pwe, o, ei imw mi seal. Amen. Ei imw mi epet. Use tongeni tonong. Nge repwe ka chok claim-ini pwe, I am a believer. Ngang emon chon nukunuk, ngang emon wanporon, ngang emon soupetak, ngang emon fin anisi. Nge ese wor ena chan Jises at your doorstep. The devil is freely walking in and out every single day. Amen. Doing whatever he wants. Amen. Pwe ei cha iei chok met e tongeni epwe epeti. Sia sinei last week non ach rongorong ngeni ewe chon akkom mwach, epwe aiti ngenikich pwe iei chok minne ewe cha. Pwisin ewe chon nonnom won ewe irapenges, teweti won ewe irapenges, angei ewe cha, feino ngeni ewe sam, a pwan plead fan itom me fan itei. A ngenikich ei key, a ngenikich ei ekiek, pwe kich ikenai sipwe pwan weweiti me sinei pwe that is the only key we need in our life. The blood of Jesus. That is our only security, is the blood of Jesus. Sipwe soposopona pwe sipwe mwa tafachi met sipwe kapas usun won. Oruan met ua pwan mochen upwe pwan kapas won, besides ei post ika ei asam, iwe ena neni e nonnom, ena wokisin e pwan era, ika ena kapas era, ewe ia ra ochoch ewe namie. Ei cha, esap chok nom pen ewe asam. Esap chok nom nukun. Nge ewe cha epwe pwan tonong, epwe pwan nonnom, ikewe ia en me ngang, ika chochon non ewe imw, ra pwan nom ie. Pwe epwe pwan masouen non ewe imw. Ir meinisin chochon non ewe imw, repwe pwan seal, repwe pwan cover, ika repwe pwan secure ren ewe cha. Not only the house. Esap chok masouen nukun, pwe pwan masouen non. Era, mwirin, repwe angei ekis chan ewe nam, o tofi ngeni pen kasamen imwer nepekin me ruepek, pwan me asan ewe ia ra ochoch ewe namie. Re kan mongo ia i mongo. Where you think they eat this meat? Outside? Inside. Pwe sia sinei pwe ei fansoun prepare, ika ei fansoun amonnata, ir mi wesen amonnata chu. Ese wor torotor ngaw ena amonnata. Pwe ra sinei pwe it's coming, ei fansoun Passover a arapoto. Ra amonnata seni non neimwer, tori nukun, tori masouen non ei Passover, ir mei amonnata. What about us today? Pwan mokun nutikich ikenai pwisin. En me ngang sia sinei pwe ewe fansoun an Jises epwe niwin sefan, ifa usun masouen non imwach kei? Epwe mi pwan tetenoch, epwe mi pwan monnota ngeni ei fansoun, ika mi fen pwan tetton ren ewe chan Jises? Amen. Imwach ina, ika imwach kena, epwe mi pwan tetton ren ewe chan Jises? Amen. Ika sia chok iteni souneng, nge Setan tou tonong non imwach kei. Amen. Ika sia chok pwan iteni souneng, nge Sunday chok sia souneng, Monday to Saturday, what are we? Gangster church, gangster souneng. Aua om fansoun weweiti pwe an Jises fansoun a arapoto, kopwe wesewesen enneta, Pwe en emon mi usun monnengeni ei fansoun. Koukun ier umwena, a pwan koukun ier ina om weweiti me sinei pwe en kopwe monneta ngeni ei fansoun. Pwe fansoun manau non ei fonufan, a pwan attamen om weweiti me sinei pwe mei wor ei fansoun an Jises epwe niwin sefan. Sia rongorong non afanafan ikenai. Sou afanafan ra apasa nge Jesus is coming soon. Mei fen pwan wor ei sign kukkutiwen ach neni mi pwan apasa, Jesus coming soon. Nge epwe fen met masouen an fos Jesus coming soon? Are they ready? Are we ready? Aua om kopwe sen ekieki usun ei Passover non pwan me aua kan anneani me weweiti usun masouen ei Passover. Esap ei fansoun mi kukkun. Esap ei fansoun mi mecheres. Pwe ei fansoun mi aweires ngeni ekkei sou nukunuk. Pwe repwe sen tafanachu, repwe sen atottorachu, repwe pwan sen nengenochu. Ika identify-ni menni nein nour kei man epwe fichi ngeni an osoosa repwe nengeni a, okay, mi och ena. Repwe nain ar repwe feito ren osoosa repwe pwar ngeni, okay, ien ena me ua monnata ngeni ei fansoun. Ese fich, koturuno, achocho ngeni pwan emon. Non ena fansoun churi Kot non om iotek, non imwomwena, ikenai ka pwan nonnom ie. Epwe mi pwan usun om identify-ni ika ena nongonongun manau ke manaueni ikenai, mi pwan pung, mi pwan mwen, mi pwan monnofich ngeni an ewe Sam epwe niwin sefan, ika an ewe Nau epwe niwin sefan. Epwe mi fen pwan nimenimoch masouen non ena preparation. Amen. Aua masouen non imwach kei epwe ennetin tetton ren chan Jises. Aua esap chok tunnawach. A apasa nge ua nuku pwe ika sipwe angei non fosun Merika, iwe ei fos era only for the believers. Ei sprinkled ika ei esisinen ar repwe tonata ei chawon ekkei asam, e chok wesen pwarano pwe believers. Ia angangen chon nukunuk non Kristus. A chok chon nuku Jehovah, nge re tongeni fori ei. Angangen enningon ika pwarano auchea. Nge chon rese pwan nuku, rese pwan fori. Nge mi wor auchean me popun ei esisin ngeni kich souneng, pwan ngeni ekkei souneng ika ekkei aramasen non ei fansoun. Let us go to verse 13. Sipwe no ngeni wokisin 13. Auchean popun ei cha. Wokisin 13 a apasa, ewe cha epwe ewe esisin imwemi, pun nupwen upwe kuna ewe cha, epwe nus me womi. Esap wor feiengau epwe kukemi nupwen upwe efeiengau ekkewe chon Isip. Wow. Ei cha ewe esisin, pun nupwen upwe kuna ewe cha, upwe nus me womi. Esap wor feiengau epwe kukemi nupwen upwe efeiengaua chon Isip. Ei fansoun Passover, an Kot epwe wipe out, epwe clean chon an ei neni, chon ekkei aramas e finata pwe nour. Without a commitment, without ei manau mi fich me fan mesen Kot non ei fansoun, if you're not living righteous, wipe out. Nge a feiochuch ikenai, oni Sunday sia souneng, sia necktie, ufoufoch, eto mommot won sea. Nge Monday to Saturday, sokkun mesemesach, sokkun ach kapas, ngikin won ach fos a pwarano ewe ennetin netip me manau. What about that time? Upwe ifa usun? Ar ra sinei pwe last year, aua lusini fitemon chochon non ai famini. Am famini ra lusuno, pwe rese pwan fitikem ne amon ngeni ei fansoun. Ra sinei pwe every year ei fansoun Passover epwe chok fis. Ra pwan weweiti me sinei pwe every year mei chok wor ion mi pwan koturuno, mi pwan keimuno. Ren ar rese fiti annukun an Kot i demand ika an Kot i command ngeni ekkei aramasen non Israel. Nge ia ei fos era a wenewen ngeni chok ekkewe chon Isip. Why chon Isip? Pwata era ngeni chok chon Isip? Pwata ese pwan wewe ngeni chon Israel? Why? Why only to the Egyptian people? Pwata ese pwan wewe ngeni chon Israel? Nge ei annuk fan iten chon Israel. Ei command fan iten chon Israel. Nge pwata epwe ne fen nieno chon Isip? Epwe met wewen chon Isip? A? Wokisin 12, sipwe aneasefani. A apasa, pun non ewe pwinin upwe fetan feino non ewe fonu Isip, o nieno ekkewe wanichi meinisin nein aramas me ekkewe monuman me niennan. Iwe upwe awarato ai pung won ekkewe koten Isip meinisin, pun ngang ewe Samon mi Napanap. Pwe anneani non ei fosun Merika era, For I will pass through the land of Egypt this night, and will smite all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast. And against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord. Ekkei nimu kinikinin poraus Kot e kapas ngeni Moses won. Ewin era, I will pass through the land of Egypt this night. Nupwen ewe Passover epwe ne fis, Kot a fetan nom nefinen the unrighteous me ekkewe righteous. A divide-ini noun seni ekkewe esap noun. A pwan amanaua ekkewe noun, nge a nieno ekkewe esap ir noun. That's this time. Non ei fansoun. Nge ikenai, how long more sipwe play-ni ei sokkun manauen souneng, ach sipwe kinetip, ach sipwe play church, ach sipwe ekieki nge ese wor a kuna kich non fofforuch me nonnomuch, behind closed doors. Non minne sia fori ne monomon, sia ekieki nge Kot ese sinei. Sia ekieki nge sipwe chok play ngeni aramas, otupu aramas, esikisika aramas ngeni foutach me ngingich me napanapach. How long more do we have to do this to God's people? Nge nengeni Kot e kapas ngeni Moses non ei fansoun era, I will pass through the land of Egypt this night. Ei fansoun Kot epwe pass through, life and death happens. Manau me mano a fis. Ngeni chon monnota ngeni, manau. Chon rese monnota ngeni, mano chok. Oruan, era, I will smite the firstborn of man and beast. Ekkewe man ra tumunur ika ra fonenir non ukukun tamen me mwen ei fansoun Passover. Nge ese pwan nimenimoch, ese pwan kokkotoch, ika rese fen pwan maroch, Kot epwe pwan nireno. Same along with the mwan. Ika ewe mwan ese pwan fori wisan non ei fansoun preparation ngeni ei fansoun Kot epwe pwan angeno ei manaman. Ifa usun an Kot epwe angeno ei manauen noun we mwan ika mwan? Iwe a aiti ngenir met repwe fori. Esisinnen pwe Kot esap. Chon ausening, chon rongorong, chon afanni, chon manaueni, chon ekipwichi, ika chon nonnom ngeni manauer ngeni kapasen Kot day and night. Ikkena ir mei eri tenasamen imwer. Ikkena ir chon no ngeni manauer won kapasen Kot. Ikkena ir kena resap tonong non ei fansoun ninnin ei Passover. Aunungatin, era, I will execute judgment against the gods of Egypt. Sipwe pwan nengeni Isip non ei fansoun. Met nonnomun Isip non ei fansoun? Met ach sinei nonnomun Isip non ei fansoun? Israel iei, ir mei mommon, ir mei akkammon, ir mei monnota ngeni, ir mei prepare ngeni ei fansoun Passover. Pwe ir mei rongorong ngeni kapasen Kot. Ir mei anonga ar nukunuk me ar nonnom won kapasen Kot. Nge pwe ekkewe chon Isip. Ei poraus iwe torikich couple Sundays ago, mi wor eu nios a tori ewe neni eu typhoon iwe ika asepwan, a watte ewe pun konik nein kewe teninimw. Iwe a wor emon a angei noun ewe kot, a wata ungon mokuran, iwe a sa non ewe nono, a ekieki pwe ei epwe protect-ini noun ewe kot. A wata iwe a sa, a mokutukut non ewe konik, ewe konik ina pun etta ngeni neupwan. A ngeni ewe niosun Kot, a nongata seni mokuran. A kutta ia ewe Kot epwe save ia. Iei usun ekkei aramasen Isip non ei fansoun. Rese nuku Kot, rese nuku Jehovah. Re nukunuku kewe kot mei for ren mesen pour. Rese nuku Kot, non an Moses kapas ngeni Kot. Rese nuku. They believe what they can hold in their hands. Re nuku pwe ina ar epinukunuk. Pwe re tongeni kuna. Nge kich ikenai a, how is our relationship with God today? Pwan ifa ukukun om na nefin ngeni Kot? Non om tonong non om kena osukosuk non manauom. Non om tonong non om riaffou non manauom. Pwan ifa ukukun Kot me reom? Epwe mi pwan ika en wesen no ngeni nongonongen emon chon tapweno mwirin Kraist ne nuku Kot non mettoch meinisin. Aruanun, era, when I see the blood upon your house, I will pass over you. Ei judgment, era Kot iei opung ngeni ekkei aramas non ei fansoun. Era nupwen i epwe tonong non ewe neni nge epwe kuna auchea, a esisin won kewe asan, sap tongeni pwe nieno chochon non ewe imw. Epwe pass over. Nge en me ngang ikenai, pwe kan mei ifa usun pwan napanapoch kich ekkei sia kan pwarano mesemesach ngeni unusen fonufan. Epwe pwan ifa usun nikinikich ika nge ach Samon a pwan feito pwe epwe do his routine check. Nge a kuna nge en me ngang kich chon pwarano mesemesach ngeni fonufan, sise pwan live righteous. Kich mi fen pwan fori sokkun napanap minne ese fich pwe fan mesen Kot. Epwe ne pwan ifa usuch ika a put his judgment on our house. Ponuan me pungun pwan ina ren. Enimuan, era, the plague shall not be upon you. An Kot song, an Kot ningeringer esap tota won chon Israel. Ekkei an kapas ngeni Moses nongonongen won ei fansoun Passover. Nge sipwe sinei me weweiti pwe auchea, a men wesewesen auchea. Matiu sopun 26 wokisin 28 a apasa, pun iei chai a anukunuku an Kot we pwon mi fo ngenikemi, a pwan ninino fan asengesin chommong aramas, pwe omusomusen ar tipis kana. Omusomusen ar tipis kana. Matthew chapter 26, verse 28. Nengeni a pacheken niwini pun auchea, auchea anukunukun an Kot ei pwon ngeni ekkei aramas. If I see the blood on your door, I will pass over you. I will not kill you. I will not murder your whole family. I will not smite your whole family. Ika nge manauach ikenai mi pwan cleansed with the blood of Jesus. Om nuku nge sokkun osukosuk non manauom me non ei fonufan epwe pwan patoronuk? I don't think so. Pwe manau me mano e tonong tou ika nge e wor chon nom penenasan. Ika nge ewe chan Jises a nonnom penenasan ni popuna, sokkun osukosuken ei fonufan will never enter into your house. Ika nge ese nom ewe cha penenasan ni popuna, free access. Sokkun nikinikin me fofforun me osukosuken fonufan ina re nonnom non ewe dining room. Nengeni ei fansoun, every year ir mei chok fofori, fofori, fofori ei fansoun angangen Passover. A fite ierich ekkoch. Are ekkoch sa nu seni 30, nu seni 40, nu seni 50, nu seni 20. A pwan tam ach weweiti me sinei me rongorong pwe fansoun an Jises niwin sefan a napoto. A pwan ifa tamen om ka prepare ngeni an Jises niwin sefan. Nengeni non Paipen mi aiti ngenikich usun ei poraus, porausen ekkewe nimmen fefin mi monnota ngeni, me ekkewe nimmen fefin rese monnota ngeni. Ir ra iteni pwe chon monnota. Nge nupwen a play out met ewe a fis, fitemon neir ir mi ennetin monnota? Emon chok, five was ready, five was not ready. What about us today? Are you ready? Are we ready? Kich mi pwan nengeni ei fansoun karis, fansoun karisin souneng. Met auchean ei cha ngonuk ikenai? Met auchean chan Jises ngonuk ikenai? Nengeni, ei cha, nupwen epwe tota won asamen imwen ekkei chon Israel, a pwarata nge ir chon anneasochis. A pwarata nge ir chon obedience ngeni kapasen Kot. A pwarata nge ir chon obey the law of Jehovah. Annukun an Kot command ngeni souneng non Israel. Nge kich, kich chon pwan apwonueta ei annuk, kich chon pwan fori pungun ei annuk, kich souneng ikenai, sipwe weweiti pwe ei cha is so powerful. Wesewesen powerful ei cha. Ese atittin tufichin me amwararen tufichin ei cha. Nengeni, ngeni chon non ekkei imw, sipwe turn ngeni wokisin 22 pwe sipwe weweiti met auchean ei cha me. Verse 22, a apasa, nge oupwe angei unun ewe ira itan isop o otukanong non ewe sepien cha. Mwirin oupwe tofi ewe cha ngeni pen kesamen imwemi, nepekin me ruepek pwan asan. Nge esap wor emon epwe tou seni imwan tori nesosor. Ei cha, so powerful, so holy. Nengeni, ei wokisin a aiti ngenikich nge nupwen ei cha epwe apply won ei imw, esap chuen wor io epwe touto nom non ei imw. Nupwen ei cha epwe apply, there is nothing that can come in, come out. Nupwen ei cha epwe apply ngeni nonnomun manauom, you're sealed. For a true believer in Christ Jesus, nupwen epwe apply chan Jises non manauan, you're sealed. Sap chuen tongeni wor met epwe osukosukok non manauom. Sipwe pwan niwin sefani ewe wokisin. A apasa, iwe, oupwe angei unun ewe ira itan isop o otukanong non ewe sepien cha. Mwirin oupwe tofi ewe cha ngeni pen kesamen imwemi, nepekin me ruepek pwan asan. Nge esap wor emon epwe tou seni imwan tori nesosor. When the blood is applied, sise tongeni sipwe chok tou. Nupwen Jises a nom won ewe irapenges, chan a pupuno fan itach meinisin, pwisin i a apasa, it is finished. Everything is paid for. Ei cha a moni mettoch meinisin. Nonnomum me fofforum non ei fonufan, ikenai before ei fansoun, we are paid for. Ekkei aramasen non ei fansoun ir mi aturesi pwe repwe angei ei cha. Non fofforir me napanaper meinisin mi fiti surun mononer pwe repwe anganga ei cha. Ei cha pwisin nimenimoch, esap wor terin. Nge nengeni en me ngang ikenai, sia manau non ei manau pwe Jises a paid the price for us. Chan i ese kekis we terin. Ese wor semwenin. Ese wor met ei souasor epwe tongeni era nge ese fich ei cha. Pwe iei chok ewe cha, pwisin Jises. Chan a angei feino ngeni ewe Sam o plea fan itom me ngang. Tungor ngeni ei Kot Sam fan itach. So powerful this blood. Nge nengeni era nupwen a apply ei cha won ekkei imw, ese chok tongeni wor io epwe tou. Sipwe nennengeni ia ne apply ei cha. Nepekin me ruepek pwan asan. Nepekin me ruepek pwan asan. Ikewe ia ewe cha epwe apply ia. Because nobody can go in, nobody can go out. Ei cha epwe apply ngeni epwe puputing. Ewe cha mi pwan apply ngeni epwe pwan puputing. Pwan ewe cha apply ikenan ie, epwe pwan puputi. Nobody can enter. Pwe ei cha mi set pin. It's holy. Pwe ei cha mi manau. Io epwe tongeni tonong non ei asam mi kesin? Nobody. Io epwe tongeni tonong non ewe cha mi sealed-ini ewe imw? Sipwe anneani ewe wokisin non puken Ipru sopun 10 wokisin 29. Please turn your Bibles. Ipru sopun 10 wokisin 29. Are oua nonnom won, sipwe chiechi fengen ne anneani, a apasa: Oupwe ekieki pwe ifa me watten niwinin tipisin emon aramas mi eitengaua ewe Noun Kot o aungaua pinin chan an Kot we pwon a kuna pin ren, a pwan turunufasei ewe ngunun umoumoch. Ei scripture a aiti ngenikich era nobody can go in after the blood is applied. Why? Mi pin ei cha. Esap tongeni wor io epwe turunufasei me eitengaua ei cha nupwen a applied. Jises era it's finished. Esap chuen wor sokkun met epwe tonu ewe cha a fen applied won ewe aramas Kot a finata pwe noun. Esap chuen tongeni wor ion epwe tongeni tonu ewe cha Jises a fen fangeno fan itom me ngang. God paid everything through his Son for you and I today to live. For you and I today to freely move. Pwe non chok ei cha, e nengeni era epwe ne ian, epwe ifan me watten niwinin tipisin emon aramas mi eitengaua ewe Noun Kot o aungaua pinin chan an Kot we pwon. What judgment? Met sokkun efeiengau epwe tongeni emon aramas? Met sokkun eriaffou epwe tongeni emon aramas mi aungaua pinin ei cha? Nengeni, nupwen Kot epwe fetan non ei neni nge ese apply ena cha, mano chok. Mano chok. Sipwe niwiniti Exodus chapter 12. Sipwe anneani tori ena wokisin 23. Chechemeni pwe ei cha is so holy. There is nothing, nobody that can pass through ei cha, this blood of the Lamb. Are oua nonnom won wokisin 23 a apasa, pun ewe Samon mi Napanap epwe fetan fein non ewe fonu pwe epwe nieno chon Isip. Nge nupwen epwe kuna ewe cha won penkasamen imwemi, nepekin me ruepek pwan asan, epwe nus me womi imwemi. Iwe, esap mut ngeni ewe chon ninni epwe tonong non imwemi o nikemi. Hallelujah. If the blood is not applied in your life today, ei chon ninni tongeni tonong. Sokkun tufichum, sokkun woum, me om feioch, me om mirit, me om tipachem, ei chon ninni tongeni tonong, angei, tongeni tonong, nieno, tongeni tonong, firioi. Pwe ese wor ei cha mi apply ngeni non manauom. Ese pwan wor ei cha e apply ngeni om ei stand post ngeni pen asamen imwom. Ei cha is so holy and pin. Ei chok sokkun cha e tongeni pwe apply ngeni manauen emon nupwen a meet all the circumstances in his life. A meet ekkei sokkun qualification non manauan. Epwe first, epwe fet? Epwe etiwa. Ha? Epwe etiwa. Mwirin a souani non manauan. A kamanauan non manauan. Nupwen a manau non i, a tongeni apply ngeni manauan. A tongeni pwe part of his life. A tongeni pwe fori sokkun uwan me manamanen me tufichin ei cha non manauan. Iwe iei met a tongeni fisi ngeni. Era ewe met? Iwe, esap mut ngeni ewe chon ninni epwe tonong non imwemi o nikemi. For us believers today, Kich chon nukunuk non Kraist Jises. Io ena pun a security? Io ena ke eani epinukunuk pwe epwe napenasameni popunan nupwen ka mour, ka usun emon mi mano? Io ena ka nuku pwe epwe tumunuk non om mour? Io ena ke nuku pwe epwe tumunuk non om sesefetan non ei fonufan? Io ena ke nuku pwe epwe fituk non om ka sa ngeni om nenien angang? Io ena ke nuku pwe epwe penuk non om ka tonong non osukosuk? Io ena ke epinukunuku? Ei sign ngeni souneng, ngeni Christians, ngeni believers. Pwe ekkei chok believers chon Israel re tongeni repwe angei cha. Era esisinna ngeni penasamen imwer. Only believers. Check this out. Chon nukunuk, nge rese apply ei cha non manauer, Setan mi pwan fitir ne nukunuk. Setan mi pwan tonong a pwan mommot rer, nupwen ra nei Paipen pwan ina ra pwan, Onnuton ewe chon anneani Paipen. Why? Pwe ese wor ewe security non ewe imw. Ese wor. Ka ra, ka tonong non om nenien pin, non om nenien fen ngeni Kot, non om fansoun private ngeni Kot, nge ewe security ese nom pen non esap, en ka ra ka private, ka iwe suken ewe Paipen, fan ekkoch ka fen onnuteti non noum na Paipen. Where is the security? Ese nom. Why? Pwe io chok e nukunuk non ei manau, e tongeni apply ena blood, ena cha non manauan. Nge ika en emon souneng nge ka ra nge chon nukunuk, nge kese apply ei cha non manauom. Nge sa fen era nge, the difference between chon nuku Jises me chon nuku non Jises. Chon nukunuk non Jises iei met re fori. Apply the blood of Jesus non mettoch meinisin ir re fori. Non sokkun mour me tufichir, they apply the blood of Jesus. Why? Pwe ei souninni esap tongeni pwatai, nieno, sonani, me atoropasa ika angawano met ei mour me tufichir. Cannot. But you impart the blood of Jesus in everything. That's your securement. That's your deposit of security. The blood of Jesus. Without the blood of Jesus, the devil walks in and out. Nge ua men mochen sipwe weweiti pwe nupwen sipwe apply ei chan Jises won imwach, era ei angel of death cannot enter non imwach. You know how powerful that is? Pwe non ach mour, mei wor ei ngunun mano mi pwan feito, mi pwan witiwiti inet fansoun sipwe slip, sipwe mit, sipwe kuf, pwe epwe tonong ei nenien Kristus non manauach. Pwe epwe sonani ach fansoun won fonufan, pwe esap fulfill minne Kot a amonnata fan itom me fan itei. E chok fis ei nupwen ei cha ese apply non manauach. Souneng ikenai, chechemeni pwe ei mongunun mano ese tongeni pwe tonong ika ei chan Jises mi apply non manauom, mi apply non imwom. Aua pwan ina usun souneng ennetin ikenai. Souneng ennet non manauach ikenai, please, uta fan iten ewe ennet. Souneng ennet non ei manau ikenai, pwarata nge en emon chon monneta ngeni ei fansoun. A 30 fansoun, a 30 ier om manau won ei fonufan, a pwe usun monno chon muna tanipi. A 40 ier om manau non ei fonufan, a muna nenien mongo, a muna nenien isois, a muna nenien nongonongun om souneng, epwe usun cleanse and wash and prepared with the blood of Jesus. Aua kesap sounengin marar, aua kesap pwan sounengin uncle and auntie non ei manau, aua kesap sounengin fonuom me sopum non ei manau. Pwe esap tongeni epwe uweikonong non ei manau om souneng ren om anonga och mettoch. Pwe Jises a apasa ngeni Setan nupwen a testini, a mak non ewe taropwe mi pin. Everything that is access to this world is mi wor pwan ponuan me ren Setan. Nge iei chok och mettoch Setan ese tongeni pwe touch emon sou nukunuk ika ei chan Jises a apply ngeni manauan. Pwe chok leave us with this. Job. Sia sinei pwe Job emon met? Aramas pung. Ha? Aramas pung. Emon met? Emon mi pung. Chon nukunuk. Ha? His faith was pure in God's eyes. An anongan nukunuk was Jesus, won Kot. You think he applied the blood of Jesus in his life? The devil had to go to God to plead an epwe sotuni Job. What about you and I today? Fakkun ach ena nukunuk non Jesus. Awo ach nukunuk ikenai, Setan epwe pwisin pwan resini tikei me tikei, nge esap tongeni epwe tori root of your faith. Esap tori nepopun om na nukunuk. Awo Setan epwe pwisin resini sotunuk, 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 nge kopwe usun Job, ne uta pos, uta pok, uta nukuchar non ei manau. Kesap mut ngeni och sokkun nongonong, och sokkun ekiek epwe tonong ngeni ena neni mi pin en ka fen kamo fan. Hebrew 10:29 a apasa, oupwe ekieki epwe ifan me watten niwinin tipisin emon aramas mi eitengawa ewe Noun Kot, o ouengawa pinin chan an Kot we pwon. A kuna pin ren, a pwan turunufasei ewe Ngunun umoumoch. We're all living in the dispensation of grace of God today. Kich, en me ngang, kich chon manau non ei fansoun umoumoch. Awo en me ngang sisap anomotangawa umoumoch Kot a pwari ngenikich non Noun we Anaemon, Jesus Christ. Kot epwe efeiochu ngenikich an kapas ngenikich tonight. Amen. Amen. Hallelujah. Meinisin kich, sipwe iotek non ei fansoun nge, met ena mi pwisin rongorong non an Kot kapas ngonuk ikenai. Pwisin eniwin ngeni Kot non meinisin minne ka rongorong, non om ka pwan etiwa, non om ka pwan nuku. Eniwin ngeni Kot tonight. Sipwe iotek ren ei fansoun. Yes, Lord. Heavenly Father, in the name of Jesus. It is true, Lord. Upwe niwin ngonuk ai kinisou. An kinisou. Pwe ennetin pun om kapas ei saram ren pechei. Pwan ei lam ngeni. Father God, I thank you. Pun non om kapas each and every day, it's always amazing to see the sights and the views non minne ka mochen non manau. But Father God, in the name of Jesus, en ka weweiti usun nongonongun non manauem ikenai. Ka pwan sinei usun ian e wanong ngeni ia ewe cha mi pupuno won ewe irapenges fan iten meinisin. Ngenikem meinisin chon rongorong om kapas ikenai. Fan iten Jises, ua iotek pwe ewe chan Jises epwe meet them tonight. Epwe kapas ngenir nepwinei. Non ar rongorong me meditate won om kapas ngenikem, I ask you, Holy Spirit, to manifest and speak to each and every one of us tonight. Pwe aipwe sinei me weweiti ian me auchean ewe cha a pupuno won ewe irapenges. Are aipwe pwan sinei minne aipwe fori ngeni ewe cha mi kamo fan item. Father God, in the name of Jesus, non woun me tufichin om kapas ngenikem nepwinei, I ask you, Holy Spirit, to touch each and every one of them. Meinisin chon nonnom online tonight, non meinisin minne mei rongorong me mefi seni om kapas, I ask you in the name of Jesus to apply it to them tonight. Direct apply. Direct application non manauer. Pwe repwe wesewesen ennetin proof pwe you are still speaking till today. It's been 2,000 years, so-called, but yet you are still speaking, Heavenly Father, through the blood of Jesus. Therefore, in Jesus' mighty name, bless each and every one of them tonight. Ir mei etiwa om kapas nepwinei, ir mei pwan rongorong ngeni om kapas nepwinei. Non iten Jises sia iotek. Amen. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Sipwe pwan sopwei ne pwarata ach ennetin kinisou mwareiti Semach Kot won nang ren ei ngasangasan manau mi chok sopweno ne fang ngenikich. Ei popun mi chok sossofa ngenikich iteiten fansoun meinisin. Kinisou mwareiti Kot. Iwe sipwe pwan pwapwa ne kapong ngeni emon me emon kich mi nonnom non ei nenian, pwan tori ami brothers and sisters mi fifitikich online. Ach kapong ngenikemi meinisin non iten ach Samon Jises Kraist, nepwong allim kich meinisin. Ewe sia uta ikei fan iten sipwe iotek fan iten fonuach kewe meinisin non Northwest. Ewe mwen sipwe tonong non ach angangen iotek, a wor ru wokisin sia pwan mochen wato nefinach pwe pwan pesepesen ach iotek fan iten fonuach kewe non Northwest. Ei wokisin a mak non puken Konfen, sopun 108, wokisin 5 tori 6. Konfen 108:5 ngeni 6. A apasa, ai Kot, kopwe pwari om tekia asen ekkewe nang, om ning epwe pwano won unusen fonufan. Kopwe amanawakem ren om manaman o ponueni ai iotek, pwe chokkewe ka tonger repwe ngaseno. Amen. Amen. Iwe, Kot epwe efeiochu ngenikich non an kapas nepwinei. Iwe, fonuach kewe non Northwest, a wor unungat kinikin non, nomun Pafong, nomun Weite, nomun Patti. Nomun Pafong, Nomwin, Fananu, Ruo me Murinno. Nomun Weite, Pisarach, Onanu, Onoun, Ono me Kur. Fonuen non nomun Patti, Ponuat, Pornap, Tamatam, Hope. Iwe sipwe iotek faniten ekkei ika fonuach kei non Northwest, ren met an ewe mi ngaw mi wanong non, ren angangen witchcraft, manauen suicide, angangen pout, manauen nimanau, sokkopaten semwen meinisin minne mi tonong non asepwanin ekkewe fonuen non Northwest meinisin, non Setin, ika pwan won Pun, tori Iran, ekkewe fonu meinisin. Sipwe atai, sipwe kiterei non manamanen iten Jises pun a naf, sipwe poku, sipwe aukatiw, ese chiwen wor an pun an nemenem won. Sipwe pwan iotek faniten aramasen ekkewe fonu meinisin non Northwest, ren ekkewe souemwenin muun, ekkewe souemwenin namanam ika churches an Kot angang, ekkewe souemwenin famini meinisin, souemwenin aterenges me cho, pun met ewe mi ngaw mi pwan wanong non ekiekir, an epwe angawano kokkotun ew me ew ekkewe muun ika mwichefen ika famini, cho, aterenges, iwe sipwe pwan kiterei, sipwe atai non manamanen iten Jises. Sipwe pwan pochokun ne sopweno ne iotek faniten ekkei fonuen non Northwest. Sipwe afeiochu non koukun ach weweiti minne ekkei fonu meinisin mi need non Pun, non Setin, non matau, non asepwanin ekkei fonu, met ach weweiti pun Kot, met mi need an Kot epwe afeiochu ngenir pun mi osupwang won. Kinisou chapur. Iwe, sipwe sopwei chok ach kapasen kinisou, pwan mwareiti Kot ren ei kinikinin fansoun. Kinisou ren woun an ei tong me an ei umoumoch mi chiwen nafoch ngenikich non fansoun meinisin. Ach uta non ei nenian, iwe sipwe iotek faniten ewe kinikin non Mocheno. A wor fitu wokisin sia mochen pwe sipwe anneani, me mwen ach sipwe soposopono me iotek faniten ekkei kinikinin fonu. Ewe wokisin a mak non 2 Korint sopun 1 wokisin 3 me 4. A apasa, sipwe mwareiti Kot, i Semen ach Samon Jises Kraist, ewe Sam mi ani tong me ewe Kot mi echipakich non mettoch meinisin. A echipakich non ach riaffou meinisin, pwe pwan kich sipwe tongeni echipa chokkewe mi nom non sokkopaten riaffou meinisin ren ewe chip sia pwisin angei me ren Kot. Kot epwe efeiochu anen an fos ngenikich nepwinei. Iwe, ei kinikinin non Mochunok, iwe a wor unungat kinikin non. Upper Mortlach, Mid Mortlach, me Lower Mortlach. Upper Mortlach, a wor unungat fonu non: Nomo, Nosop, me Peisamwan. Mid Mortlach, a wor ruanu fonu non: Namonok, Ettan, Mwach, me Kutu. Lower Mortlach, a pwan wor ruanu fonu non: To, Satawan, Oreop, me Nukunoch ika Nekinioch. Iwe sipwe iotek, tipeeu fengen me pochokun me iotek fan iten ekkei fonu me aramasen non. Nepoputan ach ei angangen iotek, iwe itenapan era nge uta iotek fan iten aramasom me aramasen fonuom. Nge pwe tungor ika en chon ekkei fonu ika en chon ekkei kinikin, iwe pochokun me iotek fan iten minne met Setan mei fori non ekkei fonu. Met mei fori non asepwan, met mei pwan fori non kewe fonu, met mei fori non punun fonu, me setin fonu, non kewe atake, me non kewe punak, met sokkun kinikinin met Setan mei wanong non ekkei kinikinin neni. Iwe sipwe tipeeu fengen me atai non manamanen me tufichin ewe it iten Jises. Sipwe pwan tipeeu fengen me iotek fan iten aramasen non meinisin. Seni kewe nouwisin muun, tori sokkopaten nouwis meinisin non muun. Sipwe pwan iotek fan iten meinisin souemwenin eterekes, souemwenin chon, me souemwenin famini. Sipwe sopweno me iotek fan iten ekkei kinikinin meinisin, ekkei kinikinin aramas. Pwe minne met Setan mei wanong non ekiekir, met Setan mei sopweno me nounou ekkei sokkun aramas, ar repwe pwan wanong sokkun kirikiringau, me met sokkun repwe fori mei neoto seni ewe Setan me an kewe ngun mei ngau meinisin. Iwe sipwe pwan tipeeu fengen, pochokun me iotek fan iten ach sipwe atai meinisin manamanen ekkei sokkun ngun mei nonnom won emon me emon. Sipwe pwan iotek, sopweno me iotek fan iten kewe souemwenin mwichefen ika souemwenin namanam meinisin, pwe repwe sopweno kewe mei pochokun me angang non an Kot angang, iwe repwe sopweno me fori usun minne met pungun me met mei och fan iten an Kot angang. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten kewe ir mei chok chiwen apwangapwang non manaman ar souneng. Sipwe iotek fan iter pwe repwe wor eu sokkun netip. Sipwe pwan iotek fan iten eu sokkun manau me eu sokkun nenu repwe manaueni pwe ir meinisin repwe nuku Kraist non manauer. Iwe sipwe pwan sopweno me iotek fan iten kewe rese wani Kraist non manauer. Pwe sipwe tingor ewe Kot Ngun mi Fel epwe sopweno me attapa manauer pwe ir meinisin repwe etiwa Kraist. Pwe ennetin nge ese chiwen mang fansoun an Jises epwe niwinsefan. Sipwe sopweno me iotek fan iten ach sipwe pwan blessini ewe me ekkei kinikinin fonu non met sokkun feioch me tufich en ka mochen pwe fonuom na epwe nonnomuni non an Kot epwe efeiochu. Kinisou chapur. Iwe, sipwe chok pwan sopweno ekkewe kapasen kinisou a fen akkom me tou seni pwich kewe. Sipwe chok kinisou ngeni Kot ren an etto non ewe umoumoch ngeni emon me emon kich ese wor tappin. A tumunu-kich seni popun saram tori ei kunokun. I mi chok pwan ani ngasangasen manau non emon me emon kich kei mi nom non ei nenian, pwan tori ami pwich me fefinach mi fitikich online. Kinisou ngeni Kot pokiten chok ekkoch umoumoch mi tong ngenikich iei minne sia pwan tongeni chechifengen non ei kunokun. Ngang upwe pwapwa me uwei ai kapong ngeni emon me emon kich mi mommot non ei nenian pwan tori ami mi pwan fitikich online non iten ach we Samon Jises, iwe nepwong annim ami meinisin. Mwen ach sipwe tonong non ach tettenin iotek ika pwan fan iten ewe fonu souta fan akesekesin, a chok pwan wor ei wokisin non nouch Paipen, a mak non puken Rom sopun 5 wokisin 8. Rom sopun 5 wokisin 8 a apasa, nge Kot a pwari ngenikich ukukun an echenikich, pwe nupwen sia nonnom, sia chuen nonnom non tipis, Kraist a mano fan asengesich. Iei met sipwe iotek fan itan ach souta fan iten ewe fonu non Namonias, pwe ir meinisin chon ewe fonu Namonias repwe sinei nge Kot a men echenir. A wor ru kinikin non ei fonu Namonias, ewe Northern Namonias me ewe Southern Namonias. Northern Namonias, Weno, East Palau, Fono. Southern Namonias, Tonoas, Fefen, Etten, Uman, Sis, Paren, me Toti. Sipwe sopweno me iotek fan iten ei me ekkei fonu non Namonias epwe tingor ren ion mi fitikich online ika pwan ion mi nonnom non ei nenian, en chon ei me ekkei fonu sia iteitau, epwe tingor sipwe pochokun me iotek fan iter. Sipwe ungeni minne met Setan mi fori non ei me ekkei fonu. Pwe ach ungeni non iten Jises, me meinisin met angangen an ewe mi ngau repwe tano meinisin. Sipwe pwan sopweno me iotek, Kot epwe sopweno me efeiochu ei me ekkei fonu non minne met sokkun feioch a fen akkota ika amonna fan iten ei me ekkei fonu. Sipwe iotek fan iten pwe Kot epwe release won ei me ekkei fonu non Namonias. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten noun Kot kewe chon angang non ei me ekkewe neni, non ar repwe sopweno me nuokus Kot non manauer, pwe repwe fori minne met tipen Kot me Kot kokkot ngenir. Pwan tori ekkewe nouwis sumun meinisin, seni ewe president, governor, tori ekkewe nouwis meinisin. Sipwe iotek fan iter, pwe ika repwe nuokus Kot non manauer, nge repwe fori ar angang ika repwe tumunu fonuach Chuuk fan wenechar me ar nuokus Kot. Kinisou chapur. Sipwe sopweno pwarata ach kinisou, ach mwareiti Kot ren amwararen an tong an umoumoch ngenikich, me chiwen sopweno me mut ngenikich seni poputan ewe saram tori sia tonong non ei poputan, non ei pwin, tori ei kunokun sia pwan mot fengen non ei nenian, sia pwan tongeni me chiechi fengen won kich meinisin. Sia pwan pwapwa non ach sipwe pwan atoura ach kapong ngeni kemi chon mommot non ei neni, pwan tori ami mi fitikich online. ach kapong ngenikich meinisin non iten ach ewe Samon me Pwon kich meinisin. Ach uta, iwe sia uta faniten ewe kinikin fau. Me mwen sipwe tonong non tettenin met sipwe iotek fanitan, a wor fitu wokisin ua ammonata faniten ei fansoun. A mak pwe Nesen ewe Fos, sopun 6, 16 ngeni 19. 16, a apasa, mi wor fisu foffor ewe Samon mi Napanap a oput, ese fokkun tipeu ngeni. Wokisin 7, 17. Won namanam tekia, kapas chofona, pau mi nieno aramas esap wor tipisin. 18, ei nenuk mi ekieketa foffor mi ngaw, peche mi muttir sani foffor ese pung. 19, emon chon pwarata minne, emon chon pwarata mi chok apasata kapas chofona, me emon mwan mi efisata fitikoko nefinen pwin. Kei meinisin, me sipwe iotek pwe sipwe atai kei meinisin seiteita an ewe chon atata ika ewe chon souneng a iteni David. Ach uta iwe sipwe iotek faniten Faichuk, a wor unungat kinikin non Faichuk. Ewin, Noumi Sefon. Oruan, Tonisong. Aunungatin, Pitpio. Fonuen non Noumi Sefon. Ot, utot, ramanu, fanapanes. Tonisong, a wor fitu kinikinin non fonuen Tonisong. Fou, foupo, fosau, chukienu, wichukuno, pwoni, monien, nechacha, fara, wonifen. Fonuen non Pitpio. Pwone, a wor fitu kinikinin sopun non Pwone. Neireno, sopou, manaio, neton, chokuno. Pata, apwaion, nimu sopuno. Sopota, nukaf, epin, wokocho, etiama. Pwonei, apwaion, wonu non sopuno. Penieta, winiket, nepos, nenon, tonokas, nukano. Sipwe iotek faniten ekkei fonu meinisin. Kewin sipwe iotek faniten aramasen nom. Sipwe iotek pwe Kot epwe sopweno me emweni emon me emon aramasen non fonuen non Faichuk meinisin. Akkaewin faniten noun Kot kewe chon angang. Repwe fori ar angang, repwe angang fan pinin me wenecharen ar angang faniten ewe Samon. Kot epwe sopweno me pwan emwenir, repwe pwan nounou ir senir tori punuer me nour kewe meinisin. Sipwe pwan iotek faniten kewe ir mi chok chiwen apwangapwang non manauen ar souneng. Sipwe pwan iotek faniter, repwe pwan uta, repwe pwan pochokun non manauer non ekkei fansoun ranin sopweno sia fetan ngeni. Sipwe sopweno me iotek faniten faminien non unusen Faichuk meinisin. Sipwe iotek faniter pwe ekkana famini ewe mi ngaw mi chiwen sopweno me kasiti fetani. Nge ekkei sokkun nom manau sipwe iotek pwe sipwe atai. Sipwe kan seni pwe esor ar pung me nemenem, pwe ir meinisin ra fen mono non ewe chan Jises. Sipwe pwan iotek fan iten kewe nouwis meinisin, seni kewe kinikinin tettenin nouwisin non unusen Faichuk meinisin, etiwa kewe mayor, mayor meinisin, mayor kewe fonu sia aiti ngeni. Sipwe iotek fan iter pwe Kot epwe sopweno me nounour non ar repwe emweni kewe mu a mut ngenir pwe repwe emweni. Repwe sopweno me emweni kewe aramas, repwe emwen non ar repwe nuokus ewe Samon mi napanap. Sipwe pwan iotek fan iten asepwanin non Faichuk. Met kana ewe mei ngang mi fori non asepwan, sokkun kinikinin samau me matter me met kana mi namorato osukosuk ngeni fonu non Faichuk. Iwe sipwe atai ren manamanen iten Jises Kraist. Sipwe pwan iotek fan iten sat. Sipwe pwan sopweno me iotek pwe Kot epwe pwan sopweno me efeiochu seti non Faichuk, seni unifonu tori kewe to me och. Sipwe iotek pwe Kot epwe sopweno me efeiochu met kana ese chiwen wor me wokkei och ika non seti Faichuk. Nge sipwe iotek pwe Kot epwe sopweno me aurasa fani met na mi men osupwang me nafangau non seti non Faichuk. Nge sipwe iotek pwe Kot epwe sopweno me efeiochu pwe met kana ese chiwen wor epwe wor safei. Sipwe pwan iotek fan iten pwunun Faichuk meinisin. Sipwe iotek pwe met kana Setan mi fori non pwunun Faichuk meinisin, iwe sipwe atai meinisin, sipwe kiterei pwe ese wor ar pung me nemenem. Sipwe iotek pwe ewe pwun epwe uwa feioch ngeni aramasen non Faichuk meinisin. Met kana Setan mi fori non atake, iwe sipwe atai meinisin non iten Jises. Met kana mi fori non kewe kuna, tori non kewe kinikinin neni ra forata pwe eu nenien aninisin eu me kewe famini, atai meinisin minne met ewe mei ngaw mei fori. Sipwe sopweno me iotek fan iten aramasen Faichuk meinisin pwe Kot epwe sopweno me efeiochu, epwe sopweno me emweni pwe ir meinisin repwe sinei ewe ennet, ewe ennet epwe angasir. Kinisou. Hallelujah, hallelujah. We're gonna pray now. Get ready. In Jesus' name. Hallelujah. Jesus. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Remove from the drug. Remove from the drug. Remove from the drug. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Come on. Come on. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. The consuming of fire. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Bless you. We're blessing you. Keep praying, keep praying in the name of Jesus. Hallelujah. We break and we cancel out in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Meinisin kich kei kich nonnom non ei area. Pwan tori ami meinisin mi fitikich. Iotek fan iten fonuom na iei. Your own island. Your own island. Pray for your island now. Met ekkana osukosuk meinisin. Angangen ewe mi ngaw mi fori non fonuom na, pray now. The Spirit of God is gonna heal them. The Spirit of God is gonna fix it. The Spirit of God is gonna restore everything back to them. Ese chiwen wor sokkun kei pung me neman Setan epwe fori pwe an Kot ewe mwichefen epwe stand strong at the end time. Pray for your islands now. Go, pray, pray. Say it. Say your name, the name of your island. In the name of Jesus. By the name of Jesus Christ, the name that is above all names, I pray over all the nation, the states, the municipalities, the islands, and all your people. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Black magic, witchcraft, spirit of darkness, spirit of darkness, remove them, remove them, remove them, remove them, remove. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Cancer, I command you to leave the people alone. Cancer, go. Blindness, deafness, paralyzed, stroke, leave in the name of Jesus. Suicide, addiction, murder, I command you in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Spirit of hatred, spirit of division, I command you now to leave the people of Chuuk. No more in the name of Jesus. We want the spirit of unity. We want the spirit of oneness. We want the spirit of togetherness that we manifested in the islands of Chuuk. We pray in Jesus' mighty name. Lord Jesus. Adai meinisin, witchcraft. Remove. Pray for the witchcraft people. Epwe burn out your sources meinisin. Epwe burn out your sources meinisin. Fanaira, arira, epiter, asfal, epwe kemino meinisin. In the spirit realm, cancel every power, every power break off. In the name of Jesus. Anointed Jesus. Anointed Jesus. Anointed Jesus. In the name of Jesus. Okay, you bless them now. Bless them. Bless them. Bless your island. Bless them. Bless them. In the name of Jesus. Afeiochu, afeiochu fonuom now. Bless them all in Jesus' mighty Financial breakthrough right now is on its way. In the name of Jesus. Ekkewe moni meinisin mi moch non fonuen Chuuk, we're released right now in the mighty name of Jesus. I say in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Bless them. Bless them. Epwe release now. Ekkei moni meinisin epwe release. Release. Process epwe release. Kamukin fonu. Repwe release right now. I release it. I open that door. I open that door right now. I open that door upon your island. I release it in the name of Jesus. Sorrow is too much, too long. Ekkewe process non court, I release right now by the name of Jesus Christ. By the mighty name of Jesus, my Lord, I pray. Non itom Jesus. Non itom Jesus. Non itom Jesus. Unity epwe fis non Chuuk, says the Lord. There will be a unity, oneness and togetherness in Chuuk. You will see. In the name of Jesus. Non itom Jesus. Non itom Jesus. Non itom Jesus. In Jesus' name. Hallelujah. Oh, thank you, guys. Thank you. Hallelujah. Thank you. Any prayer request today? Bring it. Bring it. Glory. Glory. In Jesus' mighty name. Non itom Jesus. Non itom Jesus. Esor met sipwe apasa. Resap ach iotek itam, ach neuomong ne iotek nge epwe for ngonuk och. No, ese mak non Paipen. Pun met a mak non Paipen, met sia nuku non ewe it Jesus, ina met sipwe angei. Only that. Sipwe mo puchor, sipwe mo nakatattam ne iotek, if you have no faith in Jesus, it's waste of time. Upwe pwan challenge-ini meinisin ami kewe mi tune in, ka mo kopwe mi sokkono omw na nukunuk, om namanam. En Jehovah, en Protestant, en Catholic, en Baptist, en Mormon, met ekkana iten omw na church, kopwe sinei ikenai pwe Jises chok i soukapung. I chok soukapung. Sipwe mo sokkofesen won ach mwichefen, won ach nukunuk, won ach weweiti Paipen, Jises chok i soukapung. Ese tongeni siwin. Epwe apungu Buddha, epwe apungu Muslim, epwe apungu Christian, epwe apungu religious, epwe apungu meinisin sokkun aramas ir mi manau non ei fonufan. Only Jesus. Iwe met popun ua tongeni kei pwe pwan ina i chok ena pwe anisuk non omw na metek. Pun omw na wenungau iei. Inisum na ke pwan wenungau ian na ke wenungau ia metek iei. Only Jesus. Esap am iotek. Am iotek asepwan. Am iotek kapas chok. Nge ewe i si fori itan, that's the healing. That's the power. En kopwe receive-ini Jesus himself. Amen? So when I start praying, say that name. That name is above all name. It's above cancer. It's above eye problem. It's above kidney problem. It's above pain. Every problem, situation, circumstance, they are underneath Jesus. Jesus i above meinisin ekkei. Iwe ekkena it Kot era a tekiata seni, a tekia seni ekkewe chon nang meinisin. Ina ena it a tekia seni. Meinisin it, met ena ke eita ngeni pwe a fis non inisum, Jises e tekia seni. But when you say that name, iei, om connect ngeniei, iei. As I release you this blessing, om connect ngeniei non om nuku, you will receive it today. Amen. Kopwe receive-ini met ena ke kori won. So, if you have any problem on your body today, your head, everywhere, you start touching it and speak that name, Jesus, and you will see. Jesus, Jesus. Just say that. No need to say anything else. Just say Jesus. Pwe esap om iotek minne epwe apochokunok. Pwe Jises ena epwe apochokunok. Amen. So say it now. Keep on saying it. Attapa ia na ke metek ia, apasa Jises. Pwe kopwe nuku pwe, iwe ua esap aramas re kan echikara kich pwe Jises. Say it and mean it and believe it. Okay, amen? Fan iten famini Sisi Keita, Tari ka Teri, fan iten ei semwen Matter. Matter, e nom fan pechen Jises. Below that name that is above all name. So say it. Walk in your house, ika noum, ika punuom, ekkana re Matter, re torir, pwan apasa, sap pwan apasa ei fos. Pwe kopwe believe that name is power. That name is healing. Jesus. Just say Jesus and walk around. Or if it's you, touch your body and say, "Jesus, Jesus, Jesus, Jesus." Sam, where are you, Sam? Okay, come over here, Sam. Femina Lewis. Femina Lewis. Yeah, you can stand there. Kiskira pwe kopwe nittam seni, ngete pwe are wochowoch. Just to wake up you. Okay. Femina Lewis. Sorry, ika ua apasa mwani tomi ika mi mwanino. Your seman Nusun. Nusun. Mi chuen wor Nusun. Jises a kan nikit Nusun pwe mi mongomong och. Jises mongomong och. Read it. He say, "Nukomong och." Ese tongeni pwe i sani och. Ese nunnus non an aninnis. Jises ese nunnus non an aninnis. Amen. And you start, pwan en, Femina, keep saying, "Jesus, Jesus, Jesus." Believe it. It's gonna come out of you. Okay. Ami kana mi nom non Chuuk, pioing. Get ready. We gonna pray over you. Yokap Netlik. Okay, I remember you. Jesus, Jesus, Jesus. Okay. Poputa iotek, Korinai Kedi. Fan iten Papa. If you're there with him or whoever is with him, touch that area and say that name, Jesus. We're gonna move to another level of praying. Okay? Sipwe pwan move to another level of praying. Pwe sipwe weweiti pwe Jesus e fori, sap keep si fori. So keep saying Jesus and touch your body. Jesus, Jesus, Jesus. Tien, Jesus. Mainin. Jesus, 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 Jesus. I'm sorry, I cannot say your last name, or else I say it wrong. Mainin, Sokurum, tori nukom. Okay, you hear what I say? Say it now. Jesus, Jesus. Okay, Smiling, fan iten Mama Marine. Do I say it right? Okay. You are a point of contact of the Spirit of God. So whatever you said for Jesus, the Holy Spirit will obey that name. Pwe ieto epwe fori, epwe pwari pwe ina Jises mi manaman. Holy Spirit cannot do anything without Jesus. So when you say Jesus, then that's it. The Spirit of God a jump in and take the work. Huh? Jesus. Okay, Femina again. Your brother in Guam, say Jesus and say the name of your brother there. Jesus, Jesus, you are free of cancer in Jesus' mighty name. Sister Tata Mansueta Kei. Epwe ra kei ita ua sinei. Kam, oupwene iotek fan iten ir. Charlene Letlick, oh yeah, she's one of the member of online prayer. Is that right? Yes. Are you there, Charlene? Are you there, Charlene? She's in the hospital right now. I know you're in the hospital, but are you online? No. Okay. We're gonna pray for you. God knows your heart. You've been following us since day one. So we're gonna pray for you. Pun en emon mi nuku Jises, en mi nuku an angang on a online prayer. So I'm gonna pray for you, Charlene, tonight. Netlik, okay? Portland, en nom Portland non pioing. Marsana. Okay, my brother. Okay. Kiro, kiro ren. Kiro, kiro, kiro ren. Mwatiti nepekin. Start touch him and say, "Jesus." Ika pwe mwo, tell him to lay down. Pwe kopwe pwar ngeni ena it Jises. Jises. Attama chok nge Jises. Okay? Jesus. Jesus, Jesus. Who else? Jesus, Jesus, Jesus. Okay. Fan iten Filanisi Aitea, sipwe sopweno ne iotek pun she's going out to the hospital tomorrow for checkup ren mesan we. But we're gonna pray for her. That's what? Tomorrow? Okay. What about Arwe? Okay, remember Filanisi Aitea in prayer. Please, my sisters and brother, I have a mother here in Hawaii. Her name is Aitea. Can you speak her name and just pray for her? Okay? Oh, you hear me? I thought I mute. You can hear me. Thank you so much, Sister Anisa. Thank you. God bless you more and more. Amen. Okay, come. Oua nonnom, oua fori ekkana it meinisin. Okay? We're gonna pray now. Are you ready to receive the power of the name of Jesus? Get ready now. Touch your body. Let's pray. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. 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 Non itom Jises. Non itom Jises. Non itom Jises. Every sickness, all the sickness, non iten Jises. Non iten Jises, I command you now. You are free, Maria. Right now, leave the body. Now, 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 in Jesus' mighty name. Non itom Jises. Non itom Jises. Non itom Jises. Non itom Jises. Keep praying in the name of Jesus. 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 Touch them, Holy Spirit. Touch them. Touch them, touch them, touch them. Touch them in Jesus' mighty name. Touch them in the mighty name of Jesus. Touch them in the mighty name of Jesus. Holy Spirit, nothing is done without you. Everything is impossible without you. Therefore, Holy Spirit, I pray tonight, It will move upon the people, move in the people, within the people. Bless them, Holy Spirit, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I pray. Holy Spirit, touch them. Holy Spirit, touch them. Holy Spirit, touch them in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Holy Spirit, touch him. Holy Spirit, touch him in Jesus' name. Holy Spirit, touch him in the name of Jesus. Holy Spirit, touch them in the name of Jesus. Manifest goodness, Yahweh, in the name of Jesus. Manifest goodness, Yahweh, in Jesus' name. Manifest goodness, Yahweh, in Jesus' mighty name. Manifest goodness, Yahweh, in the name of Jesus. Manifest goodness, Yahweh, in the name of Jesus. Manifest goodness, Yahweh, in Jesus' mighty name. Touch them in Jesus' name. Touch them in Jesus' mighty name. Touch number one in Jesus' mighty name. I decree and declare, number one, you are free. I decree and declare, number one, you are free. I decree and declare, number one, you are free. You are healed by his stripe. You are healed by his blood. In the name of Jesus. Sickness, I command you in Jesus' name to get out of that body. In the name of Jesus, get out of this body in Jesus' mighty name. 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 Everyone that bring their prayer request tonight, Father God, in the name of Jesus, I decree and declare, Holy Spirit, touch them wherever they are right now in the name of Jesus. Every name that is brought into this altar tonight, I decree and declare in the mighty name of Jesus. Meinisin ami oupwe feel the presence, feel the touch of the Holy Ghost upon you tonight, and be free, be completely free in the mighty name of Jesus. Esap wor emon neimi tonight, ousap mefi ei mochen Kot mi free, ei mochen Kot mi free to us in Jesus' mighty name. Therefore, I decree and declare in the name of Jesus, be free. In the name of Jesus, be free. In the name of Jesus, be free. In the mighty name of Jesus, be free. Whosoever you are that are in this building, with every pain, from every source, from every kind, in Jesus' mighty name, I decree and declare, be free in the name of Jesus. Be completely healed and be free in the mighty name of Jesus. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father God, in Jesus' name. Okay. And I command these spirits right now to come out of spirit of infirmity. Now, get out of him. Get out of him now. Get out of him now. I rebuke you now. I rebuke you now. Get out. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Be free in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Be completely free right now in Jesus' name. I command you now, spirit of pain. Spirit of pain, get out of him now. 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 Jesus Christ. In the name of Jesus. I agree in the mighty name of Jesus. Yes, Lord. I agree in Jesus' name. Yes, Lord. Yes, Lord. Get out of here now in the name of Jesus Christ. In Jesus' name. Holy Spirit, touch him. Touch him now. Cleanse him now. Atueseni. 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 Hallelujah. In Jesus' mighty name. Remove every infirmities out of him. Every attachment. In Jesus' mighty name. Consuming fire of the Holy Ghost. Holy Spirit, remove from his toes. In Jesus' mighty name. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, I agree. Where are you? Come. Where is the pain? Is the pain still there? Is the pain still there? In the name of Jesus, touch it now. Come, come. In the mighty name of Jesus Christ, I rebuke that pain out of you now. In Jesus' mighty name, leave. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. And I bring healing to you now. Holy Spirit, I bring healing into the body of my brothers and sisters right now. In Jesus' mighty name. Heal them now. Heal them now and touch them. Touch them, Holy Spirit, in Jesus' mighty name. Pwe metekin pau epwe wesino, metekin afar epwe wesino, metekin non senik epwe wesino, metekin non mas epwe wesino, metekin non chior epwe wesino, metekin non nuk epwe wesino, metekin non seper epwe wesino, metekin peche epwe wesino, metekin posuk epwe wesino, metekin fan peche. I rebuke and remove everything out of you in the mighty name of Jesus Christ. Non iten Jesus. Non iten Jesus. Non iten Jesus. Non iten Jesus. Every matter, meinisin, unknown spirit, the spirit of the devil, I bind it in the name of Jesus. And I command that spirit out of you. Right now, leave the body and go into the deep now. Touch that screen. Touch it in Jesus' mighty name. It's touching you now. In Jesus' mighty name. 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 Be free. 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 Be healed right now and be well. In Jesus' mighty name I pray. In Jesus' name. Start, stand up and move your body. Move your body now. Move your body now. In the mighty name of Jesus. We don't need to touch. We don't need to do anything. Only that name Jesus is gonna heal you now. Believe it and it's touching you now. By the Spirit of God is moving now. There is no pain. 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 Look at this one. It's already healed, but we never touch him. There is no pain. There is no pain. There is no pain. In the name of Jesus Christ. Come out, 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 come out. In the mighty name of Jesus Christ. You are free. You are free. You are free. You are free. You are healed. You are free. You are healed by the name of Jesus. In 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 the mighty name of Jesus. Move your back. By the name of Jesus. Say, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, I am healed. Get out of me now. Get out of me now. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah. If you receive it, you start shouting. Hallelujah. By the name of Jesus Christ, I am healed. I am free. Hallelujah. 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 By the name of Jesus. By the name of Jesus Christ. And His Spirit, Holy Ghost, is touching you. He's healing you. He's healing you. He's touching you now. He's freeing you now. Right now, be free. Right now, be healed. In the name of Jesus. Do we need to stop praying? Glory. Hallelujah, hallelujah. Glory. My God, my God. What happened? Oh, no more pain. No more pain. Glory, glory. No more pain. Yes, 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 yes. God is good, yeah? In the name of Jesus. In the name of Jesus. So I want you to share. Go and tell your friends, or especially your family, urenir pwe ennet mai Jises mi manaman. I don't need to go get an appointment. Yes. Pwe Jises mi manaman. Yes. Amen. You are blessed now. Jises mi manaman. Amen, amen, amen. Glory. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay, how is Brother Emmanuel? Ise mochen upwe kapera, use sinei ika mi okay. How is he? Sister? Hallelujah. Where are you? Kesap pwan mak, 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 just tell me. Still pain? Kopwe pwan fori nukan ua iotek iei. How is Brother Emmanuel? Hallelujah. Hallelujah. I'm waiting on you. Okay. Okay. Are you sure? Hallelujah. See? Amen. Kinisou ngeni Kot. Kinisou ika pwe free. Thank you. Nengeni, you don't need to buy medicine. You don't need to cut your body. Only Jesus can do everything. Amen. Okay? Kinisou chapur, sia tori ne soponon. Mwen ach sipwe close-ini ren ach iotek, sipwe uwei akkom ach kapasen kinisou ngenikemi meinisin. So we just sipwe pisi co-worshiper. Thank you so much. Sipwe pisi co-deacon. Thank you, deacon. God bless you guys all. Sipwe pwan pisi kich meinisin chon wareto. Sipwe pwan pisi meinisin chon online. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Okay. So, before we gotta pray, also, for tomorrow, we supposed to pray tomorrow online. Nge pokiten chommong, we are so tight schedule. Pun mi chommong mission si mi fori. Iwe iei ma eu kinikin, nge pwe iei si mi pwan nom non. So ina pwata pun nesor sisap online, nge sipwene chok on phone prayer. Ha? Sipwene on phone prayer, which mean your closet, my closet, your room, my room, we pray. Continue pray for our people and the people of our beautiful island of Chuuk. We're gonna continue pray for them. Pwe met ekkei mi rochora epwe saramo, met ekkei re mi foffor epwe pichino meinisin. Pwe ina pwata ewe osupwang a fen watteno. Iwe sipwe ach iotek pwe ekkewe leaders, noun Kot, Kot epwe sen use them. Pwara, repwe sen pwara. Resap niweiti ereni, nge repwe fen tonong ewe ennet, pwe ewe ennet epwe free-ni fonuach Chuuk. Amen? So we keep on praying for them day and night. Iwe nesor chok sipwe afora ren, nge next Tuesday, next month, Monday and Tuesday, sa pwan soposopono. Monday and Tuesday. Remember, ewe Friday and Saturday, sa pwan tapwin, for your information, mi och chok pwisin epwe pwan iotekikich. Wednesday ngeni Thursday, we gotta go reach out on the islands of Hawaii, west side. We're gonna stand post, we're gonna house to house, we're gonna go into the clinic, we're gonna do all this. But we cannot do it without your praying. Ren ach nukunuk non ach we Samon Jises. So please remember our brothers and sisters in praying. Pwe sipwe sen toki fonuach Hawaii non ach sipwe churi. Ika en mi nonnom west side, this Wednesday, we're coming up there. We're gonna go house to house. Epwe pwan go to the shopping mall. Epwe pwan go to the clinic. And also where the people they go, we gotta go stand there and just to follow what the Spirit of God is telling us to do. We started from Wednesday to Thursday. Ina met ena sipwe fori ach ena mission non ei poputan ei maram November. Sise chok, awe sweet, awe tunofos won kei mettoch, nge sipwe ipwer ngeni fos, efofa fos, amwokutu fos, amanaua fos. Amen? Sipwe sefori kei sokkun, pwe sise to an Jises epwe niwin sefan. So I ask you, ua tungor ngonuk non iten Jises, pwe kopwe pwan anisikich non iotek pwe angangen feino, nge sipwe reach-ini ekkewe people, ekkewe aramas Kot mi mochen pwe sipwe feino ngeni. So pray for Wednesday and Thursday. So the Tuesday we're preparing for it. Ina pwata sisap chok online ren nesor. Iwe, next week, Sunday, Monday and Tuesday, then yeah, sa tota won online, iwe ina atun sa pwan chusefan. Nge I'm hoping pwe ekkei Word of God epwe your friend, your best friend, your partner, non ekkei fansoun sisap pwan kuna fengenikich online. Amen? Nge sipwe close seni ren ena, oh, and share, remember, always share. Share pwe om friends, pwan our friends, pwan our friends mi toau, epwe reach, epwe muttir ngeni fonuach unusen Chuuk. Amen? Pwe esap mi nipopom. Ese manaman Jises ren ach iei. Ese manaman. When we say that name, Jesus, and we believe that name, ina chok met repwe manau feioch ren. Pwe pwan ngeni met a mi fis non ekkei sokkun angang. Amen. So I close it now in prayer. Sipwe iotek. Thank you, Lord. Kinisou ngonuk ren meinisin. Pwe ka eti pwan emweni seni nepoputan tori iei, a pwan wesino ukukun met aua fich ngeni pwan naf ngeni, pwe aipwe tufichin fori om we angang mi unusoch, mi murinno, mi tekia, mi pin. Kinisou pwe aua naf ngeni pwe pokiten en ke mut ngenikem, pwe pokiten en ke pwan emwen ngenikem. Iwe ua tipeeu ngeni meinisin sokkopaten ning me itoch, napanon kapasen kinisou mi tou seni emon me emon mi nom non ei neni tori pwi me famini online. Ua angei meinisin non iten Jises, ua sepata ngonuk pwe en chok a pung ngonuk, a fich ngonuk pwe kopwe angei meinisin am kinisou, meinisin am ingamwar, meinisin am ingeituk, meinisin am mwareituk, pwe en ewe a pung ngonuk me a wesewesen fich ngonuk. Iwe kinisou ngonuk Kot Semem non nang fan iten nepwinei. Thank you, Holy Spirit, and we love you so much, Holy Spirit. Because without you, we cannot know our Heavenly Father. Without you, we cannot understand how the name that is so very power, the name of Jesus. We only know because of you, Holy Spirit, and we love you. Sopweno ne romi meinisin. Turufano meinisin mi etikem, mi chiechi ngenikem seni non ei neni pwan tori non online. Pwe epwe angapenong, epwe eu victory ngeni, repwe eu an mi fo ngeni, repwe eu bless mi fo, epwe eu pochokun mi fo, epwe eu kinamwe mi fo. Pwe kewe ir meinisin mi mefi osukosuken non famini, they will receive that peace in you, Holy Spirit. Fori kinamwe non famini meinisin, nefinen pupunu feitiw won nau me mongeang me pwipwi meinisin. Bless them all, pwe meinisin am, aipwe nuku me epinukunuku pwe wesewesen en ewe Kot mi manau ka nonnom rem fansoun meinisin. Iwe ia ach iotek, o Kot Semem non nang, eti meinisin chon sa, toau, makkanoto, sounir non imw, pwe non chok manamanum me tufichum, ei pwin epwe wesewesen eu pwin mi feioch pokiten en Semem non nang. Iwe am kinisou, am pwapwa, am ikeituk non am tipe ngeni meinisin ekkei iotek non iten am we Samon Jises. Iei minne pwe meinisin am aipwe apasa, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Good night from Hawaii.